Oras madihita saluhu na kadamang do dainang na hinaholongan di bagasan Tuhat ta Jesus Kristus. Di dia pehita maringana di bagasan partikyanon. Tapasada marohatta dinalaho tumangin hata ni Tuha kita martangya kita. Debata Jehovah debata amanami. Totong do Tuhan madok mulia te hami tuho. Dia kabasa-basam di tonga-tonga ni ngulu nami. Di bagas atikion, dinalaho taruli hami sen hatam. Todim na badia ma na madongani jala manuturi hami. Asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang totok kami tuho. Amen. Huriani Tuhan hata ni debata, nalaho patugun haporsyota, dienek mai sian buku Efesus bidusada ayat 3 rodi ayat 10 asara majahi tamanginang odo hata ni Tuhatta. Pinuji madebata ama ni Tuhatta Jesus Kristus nang upasu-pasu tu hitaragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ay dipilih do hita di bagasan ibana, adorang seujak do petanoon. Asa badia hita, jala sohasurahan dia do panai, di bagasan holong ni roha. Dituduhiad do hita bahin anak na, marhite te Yesus Kristus. Asa tu ibana manghiton halomuan ni rohana. Asa terpuji asini rohana na marmuliai, na niasihonna tu hita di bagasan na hina holongan nai. Di bagasan ibana dapat hita haluauni, binahen ni mudar nai, ima hasesaan niaka pangalosion, manghiton asini rohana na tarlobii. Nang buas, ni usehon nai tu hita mardongan hapistaran do habisuhon godang. Ay di paboton ibana do tu hita tahini rohana na bunihian manghiton halolomona nang pinahok nai di bagasan dirina. Laho pa sautosa dihagugok nitikina madok pasadahon di bagasan Kristus Isa sudena na di banua gijang dohot na di atas tanoon ido pajahon na. Amanginang dihita saluna ka dongan na hinaporsyaw di bagasan Tuhatta Jesus Kristus totu sama kirim jala sahita parsita do di tonga-tonga niak kanguluta ganuk marsada-sada. Asa totong dito do debata hita dileho debata aka pasu-pasuna. Asa marhite-hite aka pasu-pasu ni debatai. Gabe taruli hita di tonga-tonga niak kaparngoluan. Totu amanginang molo tarajumi di tonga-tonga niak kanguluta. Sasitong na ragam do aka pasu-pasu ni debata nang tajalo. Ale gudang do pisyak kita. Namadok pasu-pasu ni debata na nilehon na tujolma ikot tarida dui marhite-hite hamoraon. Ikon ni matar barita doi manang tarsar doi marhite-hite akahasangapon. Idupe na diroha do pikirat ta pasu-pasu. Hape molo takas tarajumi. Sudinang do hita na marhosa na mangulu sa tu bagasan partikyanon di pasu-pasu di pata. Hosa hangoluan ikur rajumata do. Sileo-leo ni debatadoi
ala na sileo ni dibata berarti pasu-pasu ni dibata doi. Sudinang na nilehon ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Pasu-pasu ni debata. Molo dang debata mga leon aka partikian, aka hosa hangoluan. Dang adong dapot tite manang sedia. Alai debatado mabasa-basa honitu hita ganuk marsada-sada. Dita kadamang do dainang nanolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikianon. Takas do di pasahat manang dibaritahon Apostol Paulus tuhuria Efesus taringo ragam niya kapasu-pasu na nilehon ni debata marhite ti Yesus Kristus. Alay molo manat tajaha hita parwahon amanginang siyan ayat na patulu di bidu na parjuluon sahat tuay sa plopat taringo ragam niya kapasu-pasu na nilehon ni debata. Dang adong di gorito dison manang dipaboton Apostol Paulus pasu-pasu ni debatay songon na dirohado pikrata. Ima si humisik, ima kamoraot, ima kahagabin manang do akasangapon. Ale ahado na dido Apostol Paulus aka pasu-pasu ng maragam na nilehon ni debata tuhalak na porsiyai marhititi Yesus Kristus. Molo manat taparoan amanginang diayat na patuluhon didok dodisi pinuji madebata amane Tuhan Yesus Kristus nang upasu-pasu tuita ragam ni pasu-pasu parto dion sian banua gijang di bagasan Kristus parjulu sahalokon pasu-pasu niaka parto dion pasu-pasu parto dion amanginang ikor rajumata doon o mahasesaan ni dosa na pinatupan ni debata di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite hasesaan ni dosa na nilehon ni Kristus gabedang diuhum behita gabedang tajalo berimas ni debata. Alay na tajalo holong ni debata. Holong ni debata na manesa salu nakadosata ido pasu-pasu na bolon amanginang. Holong ni debata nagabe paujak ko kita gabe anak konna. Ido pasu-pasu ni debata. Debatado na madudo kita. Debatado na mga lehon hosana tu kita. Dang ala ni burjuta. Dang ala ni denggan ni parangeta. Alay ala ni holong ni debata. Dang lomorohana hita. Mate ala ni dosa. Gabi di sesa akadosa tay dipilit kita. Asa gabi anak na hita. Dituduh hiyak kita. Asa unang gabi paniak kita. Diharajaon manang dihamatian na manotong. Ale panudoon di debata na pinatupana di bagasan Yesus Kristus. Asa gabi partohap do kita. Diharajaw ni debata. O mapasu-pasu na bulon amanginang. Basa do kami o pasu-pasu na bulon. Alana molo akaportibion na lausalpu do saluhut na. Nasa na adong dihita parsatokina do. Alay anggo ngolu na manotong di bagasan Kristus si ido pasu-pasu na bulon. Nasubuhi jolma mabuati sa tonga-tonga ni ngoluta. Namangiho amanginang marhite-hite jami taon naung didok matuhit na ganuk marsada-sada. Pasu-pasu na paduahon asing niya ka
pasu-pasu parto dion imahasesan ni dosa imangulu na manotong di odiho do kita manang di pabotoh do tuhita ganuk marsada-sada pasu-pasu na bolon imaroha nang madok moliate dia kebasa-basa ni dibata. Amanginang mengucap syukur yang kita lakukan di tonga-tongan ya kaparngolota pataridahon kesadarat tadoi ima kajolma natar pasu-pasu. Jadi molo adong jolma nang diboto madok moliate nah so sadar dope imana di pasu-pasu ni debata. Mulu adong jolma na holang manarita terus di tonga-tonga nya kapar ngoluon. Nah so sadar dope imana di pasu-pasu ni debata. Mulu adong jolma na holang marungut-ungut di nalah madalani akka ari-arina. Nah so sadar dope imana di pasu-pasu ni debata. Jadi jolma nang mangarajumi pasu-pasu ni debata nang jinalona di tonga-tonga ni parngoluon. Ikur rajuman na do madok moliate tu debata. Madok moliate di saluhukna. Ale olu do hita gabe suku-sukun buhado madok moliate amang padeta. Nunga marsi tahun oniba. Ikur dohono tama amanginang. Mulu tumpe marsi tahun kita. Di tonga-tonga nya kasih tahun tai di dongani debata do kita. Padongan yun ni debata di tonga-tonga nya kasih tahunon itu pasu-pasu ni debata. Alana mulu akajol ma di portiwi na manginang jarang do madongani jol dongan nana humasusa. Madongani dongan nana marsiroha baju jo. Ale anggo debata nang manesa kadosata didongani do kita amanginang diurupi do kita dia kasih tanota alana diurupi debata do kita dinalah madalani akka ari-arita di tonga-tongan ya kasih tanota gabe ima naikor rajumata pasu-pasu ni debata. Na patuluh pasu-pasu ni debata di bagasan partikianon nang didok matu hita ganuk marsada-sada debata majoho hita asa patulusun akasakapna pasu-pasu na patuluhon mangulan akalomoni rohani debata. Jadi itonga-tonga ni ngulut ta amanginang sudena akalomoni rohani debata do ikodulonota sudedo ulota unang adong ulaw nalipe sanadopan ni debata dia 10 do songonon lau pasaut tosa dia guguk ni tikina madok pasadahon di bagasan Kristus sisa sudena na di banua gijang do na di atas tanoon. Jadi molo nunga taulaw lo mo ni rohani debata amanginang di pasada debata makita dohot ibana. Molo nunga di pasada debata hita mana molo nunga sada kita dok debata ala nang taulahon akkalo mo ni rohani debata di tonga-tonga ni nguluta. Idu mabelas rohani debata. Jedang hepengta na mabelas rohani debata. Dan parbinoto atta. Alai ulota na mangulaon akkalomona na pasidikot akka sogoni rohana. Idu na maben las rohani debata man nomor rohani debata. Amanginang di sadatiki adong ma sahala namora. Nga tergolong namora ibana. Alai diberengi mana moroma alan na imana na sepeda. Iberengi mana ma dongan na naik mobil. Ido imana ma. Bah, tabu na imana teh. Molo pola naik mobil lau. Malas rohakku. Ringgas may mana kerejo.
Boy manor mobil. Dung manor mobil imana mobil imana. Dibereng ibana madongan na helikopter. Ido imana mamusenang. Sonang nai ibana te na helikopter. Asugari aubo na helikopter ngalas ti berohakku. Na ibana. Karejo mamuse ibana. Boy manor helikopter. Dung boy ditori mana helikopter. Diberingi mana mamusenang ima dongan na. Nabuy manor ima 10. Ido imana mamusenang. Bah. Tabu na ima nate. Sonang nai 10 puang di ibana. Boy lo mau na desi. So ni luas ate. Tano nai. Pulu nai. Ido imana. Na amanginang. Akado neneng raju mata disi. Neneng raju mata siyan ilustrasi takas tabereng. Nunga mamora ibana. Nunga di basa-basa debata. Aka basa-basa tu ibana. Ala dang dirajumi ibana. Dang diboto mana madok moli ate. Jadi ketika seseorang itu tidak tahu mengucapkan syukur atas segala berkat Tuhan. Maka seberapa banyak pun yang dia terima dia akan senantiasa bersungut-sungut. Dia tidak akan mensyukuri berkat-berkat Tuhan itu. Alai molo sadar dohita ka basa-basa ni debata. Lang peholang marsipeda kita. Iko botota do madok moliate. Basa-basa ni debata doy. Alani amanginang marhite-hite jami taon. Nang ditogihok kita. Asa totong. Gabi paso-paso hita tuak kahumaliang ta. Iko taboto do. Maparhasiang nang dilaw di debata. Ikon taboto do madok moliate. Asa unang gabi marungut-ungut kita. Di paso-paso debata kita. Asa gabi parhitian ni debata do kita. Patudun aka paso-paso tuak kahumaliang. Marhite-hite pangalahon na dinggan. Marhite-hite akan mangurupin aso margelok. Marhite-hite nagabetirua kita tuaka humaliang. Amen. Martanya kita. Muliate hupasa ruang nami tuho debata nami. Debata parong rohan na sumurung. Nunga taruli hami marhite-hite hatam. Alini Tuhan. Odiho totok kami asa hami boto madok muliate tuho. Asa gabi boy hay pasu-pasu. Tuaka humaliang nami. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamaso-maso.